nagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nasa tuyang tamang oras, 11 minutos makalampasan, alas 8 nin pagkaaga. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwellier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwellier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bagong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bagong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good palumit siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palumit siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang common and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang
Agad-agadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahit para walang bahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asinblatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinblatika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Indogabos. Sa 19 nakita kan bulan na Agosto aldaw po kita na Martas. Iba niya to sa lado technical si Chabi na obra. Man sa transmitter si Ricky Sagayap. Magayon na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Nababa na agtanaan na sirang ka na saldang. Hoy, congratulations plan ki Mayor Lacoste. Sa liwat na pagkakapili kay ni bilang presidente ka na League of Municipalities of the Philippines so ana Mayor's League di sa Camarines Sur chapter nagibo na eleksyon duman mismo sa Doña Hamora Hall, Bella Cáceres, Kasudma. Kaya siya maserbi bilang Mayor's League President ka na probinsya ng Camarines Sur sa laog nin tulong taon. Kumbaga, 3 termer na bilang presidente ka na Mayor's League of Camarines Sur si Mayor Lacoste. Again, congratulations po sa imo, Mayor RPL ka na buhi Camarines Sur. Tapos, congratulations man po sa tuyang alkalde ka na siyudad din Iriga sa Mayor Rex Oliva na nakaresibi man ka na award bilang Presidential Award for Outstanding Development Partner
of MSMAS sa Palasyo Malacanang, si Ms. Amor Auro and Lidipo Head, Executive Secretary Aileen Alperes, as in an DTI Regional Director Dindo Nabol, as in Provincial Director G. Percival Ablan kan DTI, and Project REX o Reform for Ease and Excellent Racing Standard for Business Service Delivery. Yan sa ropos sa tuyang mga pangenot na programa tanganing suportaran ang mga saradit na negosyante as in makapag-inganyo pa nin investors na mamuhunan sa satuyang syudad. Pinagagawad man ni Executive Secretary Lucas Bersamin na iyo ang naging representante ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. katabang si DTI Secretary Cristina Roque as in Go Negosyo Founder MSAD, Council Vice Chair Joey Concepcion, ang pagbisto pong ini iyo ang labi sa pagmamaigot kan lambang Irigenyo pasiring sa sarong progresibong syudad kan Iriga. Katabang ang mga empleyado sin opisyales kan city government, lalo na po sa satuyang Local Economic Development and Investment Promotion Office o ining LEDEFO. Mabuhay po kita gabos, sabi nga ni, kaya arriba Iriga, to God be all the glory. Kaya again, congratulations po kay Mayor Rex Oliva sa pagkakaresibi kan dakulang award na naman na ini. Tapos dyan man po sa Banwan ka na buhi na PRO5 Regional Director test 5 minutes response time of buhi police. Buhi Camarinesor ka nagtalikod na aldaw si Police Brigadier General Nestor C. Babagay. Nagbisita na Regional Director ka na PNP Regional Office 5 sa Banwan kan buhi as in personal na testing and implementasyon kan 5 minutes response time sa mga pulis. Sa ginibong simulation exercise na napigkondukta kan Buhi Municipal Police Station, naka-record sindanin quick response na sarong minuto, 4 na segundo. Kaya mas amay sa schedule na 5 minuto. Ini ang nagpapatunay na ang kahandaan, dedikasyon kan pulis, iyo ang sa saindang mga pinagsasabing immediate response and service protection para sa mga komunidad. Pagkatapos ka na sinambit ng ordeal, si Police Brigadier General Babagay ang nagbisita man sa Buhi Municipal Police Station kasi nakipag-ulay sa mga membros ka na pulis sa iraruman kan liderato ni Police Major Bencito Cerillo. Asin sa kabos ng mga residentes kan Buhi na representante kan Bureau of Fire Protection and Regional Director nagpaabot kan sa iyang dakulang suporta sa Buhi Police and pag-umaw sa indang quick action o madalian na aksyon asin marahay na relasyon sa komunidad. Pero sabi ba kan iba, butig man nga ito na 5 minutes na ito, iyota kung sa mga mountain unit mayo nga ning signal paano man makaka apod sa 911 dan sa mga mountain unit na barangay kan Iriga. Kaya bensido kita kung digdisan na sa national highway mga madali, pero pag yaon na sa mga mountain unit na ang problema nga ni mayong signal ang komunikasyon, dyan po nagkakaproblema ang 911. Tapos kung naapudan mo sa 911, mayo man tawo, sige sanaan ring kan na inaapudan, yaong po dyan ang problema. Dapat ang 911 perming may naka-steading tawo. Aning makaresponde tolos ang sarong pulis. Takon mayo man na sige an apod mo, sige sa naman ang ring kan 911, ay dumang ka sa kunyan mag-upload 137 sa baka mas madali pa na makontak. Dapat duan linya kan 911 o kan
5 minutes call response kan PNP. Igwa pa ko tasindanin base sa mga bukid. IST kunyan, igwa pang base itong mga portable radio. Dawayan kabukidan, basta igwa ka kan inaapod na walkie-talkie, makakakontak ka. Ini po ang dapat tawan panin kumbaga pakausan ng 911 na maray confirming may signal ang cellphone ang lugar. Dapat igwa pa ining mga sa kunyan itong mga base sa komunikasyon, radio communication base. Gamito na number 137, garo waiting. I still waiting for you. Kuya po, ang nagiinit na tensyon sa Banawan kan Buhi Camarines Sur. Sa saroon na naman na controversial Buhi Boulevard project garnered intense attention today after the news spread on social media that the district engineer of the Department of Public Works and Highways, Camarines Sur 5th District Engineering Office was allegedly removed from his post due to the alleged lack of environmental certificate of compliance. So ining ECC. Informasyon na ini pinaluwas kasudma sa paagikan na programang asentado na subuot. Si District Engineer Leopoldo Barilla Jr. ang pinagsikada na sa sayang posisyon and koneksyon kan sinambit ng proyekto. Kasi tulos man nakakuanin mga reaksyon sa mga residente sa netizen na haloy na nindining pinaghahalat na isyo dapit sa dakulang infrastructures sa sinambit ng Banwaan. Alagad, pagkatapos ng 2 oras ang DPW's Region 5 nagpaluwas man in official statement sa saindang page na pinagdidinunsyar ang naunang bita ng report. Sigon kay engineer, siya ang nagtitinarpaman giraray ining si Barella Jr. sa iyang posisyon asin ang aligasyon na siya pinagsikada na bilang district engineer sa 5th Engineering District kan Camarines Sur dahilan kan Buhi Boulevard Project na an issue iyo an dahil ni nag-agi sa tamang proseso asin dahil nagsunod sa ipinagbubuot kan environmental compliance certificate na hinahagad. Iyan po ang katotohanan. Kaya contrary sa sinambit ng claim ni District Engineer Leopoldo Barella Jr., posta na daiman giraray pinaghali. Ang aligasyon na nagkukonektar na subot, pinaghali na. Ang pagkonstruir ka na Buhi Boulevard Project asin ang dahilan iyo ang kakulangan kan hinahagad na requirements kan Department of Environment and Natural Resources o ining ECC na sala asin mayong basyan ni manan parte kan mga pahayag kan DPWH. Gunman ki o sa pahayag man kan asin pinag-anunsyar ni Engineer Eric E. Dolores ang pinag-appoint na OIC Assistant District Engineer kan Camarines Sur 5th District Engineering Office maepekto ngunya na bulan na Agosto o kasudma nag-epekto. Alagad sigon sa Asintado Radyo padagosan pag-imbestigar kan sinambit ng proyekto asin presente nasa site kan Buhi Boulevard ang aning magkondukta kan on the ground verification. Ang informasyon sa social media na official statement kan government class na state of Buhi Boulevard project remains a question to the public, especially sensitive to the issue of the SEC, which is an important requirement for large infrastructures, especially in a town surrounded by nature and the lake. Iyota watershed baga ay protected area po bagaan Banwaan kan Buhi.
Whether it's fake news or not, it's clear that behind the controversial Buhi Boulevard, the question of the buhi noon is centered. Is the project safe and legal for the town and the nature? Kita po, dahil nagkukontra dyan. Kadakol kan mga nakaulay niya to na marayan Buhi Boulevard. Alagad kung ang pakabugtakan edipisyo o ang pagkonstruir sala sa hulog, yaon po dyan ang problema. Kadakol po ang maapektaran. Ini palan na Buhi Boulevard ang patinampong ini, kumbaga ikukonstruir sa gilid kan danaw. Ngunyan may mga porsyon subot. Hindi na kung tutuan baretang ini na binugtakan sa nanin culvert. Diyan sa may Rinaga River. Na ang Rinaga River, iyo po ang minakonekta sa Danaw kan Buhi. Diyan nagbubulos na tubig sa Rinaga River, pasiring sa Danaw. Ngunyan, kung bakong tulayan, ibubugtak, pagali dyan sa may barangay Igbak, tapos digdi sa may, sa barangay Igbak, igwa po dyan na inaapod Rinaga River. Kumbagan, maskan mga tubig gali sa probinsya kan Albay, dyan po nagbubulos, pasiring sa Danaw. Ini po ang saro sa magiging problema. Tapos may mga lugar, porsyon na pwedeng bahaon kung bakong tultul ang patrabaho. Ang kamautan talang digdi, sayang man kan kwarta na gagamiton sa sinambitang proyekto. Dapat kaya kay ni mag-agi sa tamang proseso. Kumbaga, mayong maapektaran, madanyaran ng mga pagsasadiri sa Banwaan kan Buhi. Dahil magkausanin pagbaha. Sa kung ang Buhi Boulevard po, iyon magiging kausa kan pagbaha sa nagkapirang barangay sa Banwaan kan Buhi. Ngunyan pa sana, kaya nag-aantisipar na ang mga taga-Banwaan kan Buhi na dahil nga pagpadagos ang proyektong yan, basado sa kumbaga sa pigbabasaran ninda itong manunungod sa dahil pagsunod sa tamang proseso na dapat iguanin environmental compliance certificate hali sa DENR ang sinambit ng proyekto. Ano daw ang masabi kay ni Engineer Aris Hermoso, ang tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur na nagkakagulo-gulo na baga dyan sa Banwaan kan Buhi. Yan man pati sa Banwaan kan Buhi kung minsan kadakol na mga proyekto na minalaog sa mga kontrobersiya. Yan po ang katotohanan dyan. Enot kan bago abot sa eleksyon so sanitary land bill. Yenda kung ano na nangyari. Sabi, dagos ang pagbubugtak ni na sanitary land bill dyan sa Banwaan kan Buhi. Mayo man kayo makakakontra. Siyempre kung nagkukontra ni bang mga pagtaraid na barangay saka mismo ang barangay makaangay na iyon bubugtakan kan sanitary land bill. Ang problema po digdi magiging epekto kay ni sa mga taga dyan sa Banwaan kan Buhi. Saka takan eleksyon dahil pa ginibo ninda so medyos. Kung kontra sinda nanggana pa si Mayor Lacoste. Yan po ang dakulang kaputan sa mga taga Banwaan kan Buhi. Pinagana pa kung kontra baga sinda sa sinambit ng proyekto na bugtakanin basuran dyan sa barangay Makaangay. Naapektado po ang ibang mga barangay. Nasa Sainduman sana, nagkukontra kaya kamo, yun mampalan. Ano ba kaya digdigaro, sagin-sagin, batag! Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Oy, good morning balan kay Bukal, Attorney Shai Noble. Asin man kay dating Bukal Manny Noble, digdi po sa Ringconada area. Digdi sa mga Bukal, nahiling ko lang na medyo angat-angat baga, dyan sa Sanggunang Panlalawigan sa Ringconada area. Si Bukal, Attorney Shai Noble. So ibang Bukal dyan, karo turog man sa pansitan.
bukal do na ano niya te. Okay man ini. Dakol naman na ginibukay ni kaya lang pero kulang pa. Dahil pa kontento ang mga taga Rinconada sa ginigibo ni bukal do na ano niya te. Dahil para tago-tago bukal. Tinda si Bukal Bruno Oliva kung ano man ang gigibuhon kay ni ta siyempre natukaw pa sa naman bilang bukal diyan po sa sanggunang panlalawigan kan Camarines Sur halaton ta kung ano man ang gigibuhon ta dahito man tinatawadan ang kakayahan kay ni kumbaga kung so ginibo kay to ni Mayor Rex Oliva kan bukal pa diyan sa sanggunang panlalawigan kan Camarines Sur. Pwede man na masundan gayud kay ni. Yan po ang hinahalat kan mga taga Rinconada. Tatry tapo kutang makontak si Engineer Ares Hermoso na tagapagtaram ka na DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Aning maraman ta kung ano na talaga ni status ngunyan ni District Engineer Leopoldo Barilla Jr. Yan sa DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur kundi garo sige sanan tot. Pero nasa inspection si Engineer Ares Hermoso. Nag-i-inspeksyon na duman sa Buhi Boulevard. Sabi kan iba puro na sa naman pag-inspection digdi sa DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur nagkaindili nga kadakol kan mga proyektong day tarapos. Yan lang. Pag-arog na po kaya ang dalagan. Ini nga ning Iriga City Rapid Exit Bypass Road. Puro na bagayan doot. Ano na po ang nangyayari? Kaya ito kan ma-election. Labo-labo sa pagdumping dyan. Ang iba pati kadakol na nagtutuyaw na naman kan sinambit ng proyekto. Ano yan tabinugtakanan ng tarpaulin ni Congressman Migs Villafuerte? Diretso man po yan ni Congressman Migs Villafuerte. Bugtakan niya ng tarpaulin na kung ipadagos niya ang proyekto. Proyekto po yan, pinuunan pa yan kan panahon ni dating Alkalde Madel Yorobe Alpilor. Kumbaga 5 years development plan po yan, sabi ni dating Konsyal Sani Maestrado kan Iriga. Kaya dahil man po yan magiging madali ang paggibo. Kundi ano ba natutuyawan ano nga ta arog kaya ng proyekto. Dahil na nga pigpapadagos. Karo nga kan eleksyon sana pigpapiling na pigtataga dikit-dikit. So pag trabaho. Ganyan nga nakatapos na ang eleksyon. Puro na bagayan doot. Tapos ang tuyaw pa po dyan kan sinambit ng patinampo. Dahil daw ngayon magkausa na naman kin pagba digdi syudad kan Iriga. Dapat kaya nga dyan ang ibinugtak tulay. Ay grabe naman yan. Kung tulay man ang ibubugtak, sabi kan sarong punong barangay kan Iriga. Dahil ko nasasambito ng pangaran. Kung tulay po yan, mas grabe ang gagastuso na kwarta. Sa sinambit ng proyekto, garuman sa na yan overpass.
kung maginibuya na may tulay, paghaling San Isidro, abot po dyan sa Santa Cruz ay talagang mapakitang gilas an iriga. Pag nahaman na may tulay an paghaling San Isidro, abot dyan sa Barangay Santa Cruz, pero na ibang project po yan. Nadaugon ta kayo ng ibang lugar. Mayong imposible kung gibuhon kung arog kan kaisipan ngani ni dating General kana Bureau of Fire Protection diyan po sa Banuan kana Nabwa na pabubugtakan in overpass an Banuan kan Nabwa kung siya swinerte ka ito na manggana sa eleksyon kundi duwang biyares na baga perming ula. Para kung yung tamaanggotan kita ni General Jerry Biares, si kaman nga. Kung ako nga kasurog, ngunyan, ay da, ita, kung guminastos da, arog po kaya na istorya sa Banuan kan Nabwa. Si retired General Jerry Biares, pwedeng nadaog nga si Mayor Pirsimbulan. Dahil pala nagastos ay pambihira. Garo nagastos man. Lang dahil all out. Amo man daw. Ako man sana. Kung may milyon akong kwarta sa sarong Banuaan o syudad, dahil ko isasapalaran yan sa batalyanin politika. Ano ba po kaya? Nag-iisip na, may bilyon ka na. Halimbawa, makandidato kang senador. Tapos mayo ka man kasiguraduhan na manggana. Ay kapitalon ko na yan sa negosyo. Ay bako akong tunto na magparalawag sa politikang makulog sa payo. Ang politika po sa Pilipinas magulo. Kundi ano ang hinahabol po kanibang mga politiko? Magparaparayaman baga? Kurakot. Kaya nga ni po yan nagpapararayaman ang mga politiko. Aram ninda na pag nanggana, makakakuha sinda sa kabankan gobyerno. Makakaguda sa mga proyekto. Yan po ang katotohanan dyan. Isa'y ang tunto na maparapagal, magparalaog sa batalyanin politika na makulog sa payo, kadakol kang iisipon, samantalang mapagal, sigan tarapsok sa batalyanin politika kan mga politiko. Halos nga ni, kung pwede pa, gabos na magkarandidato. Ani nahabol baga? Dakulang kwarta sa gobyerno. Yan po ang katotohanan dyan. Negosyo ang kaisipan kan politika sa Pilipinas. Tapos maproteheran sa indang mga negosyo. Arog kay ni dating Senador Manny Villar. Siya po, trilyoner. Bakusan ng bilyoner. Nabo na bagang magkaharali sa posisyon ang pamilya Villar bilang sarong politiko. Yan po ang masakit kaya sa tuya. Para unaan iba na ngaya maguluan politika. Ay dahil na yan mapara karandidato, dahil na yan mapara isip na manggana, o dahil na yan matapsok sa batalyanin politika kung mayong makukuha. Ang kaisipan kaya makaguda. Ang mga politiko, pagyaon na sa laog kan gobyerno, mas nga sa barangay, korapto naman po bagan iba. Ano ni baga, sige sa naman ang saragin-sagin kan mga Pilipino. Ano ka man niya, paparara po ito, no? Ngayon nagpaparalaog ka sa batalyakan politika. Kung sabi mo, magulo. Samantalang magulo, magparakuro kandidato ka pa. O ano ang purpose mo? Kung nabuo mo nin magulong buhay, tranquilo, di ka na magpara tapsok sa batalyanin politika. Ang pigpapara sabing, magulo. Maray pa kayan magnegosyo ka na lang. Kung igwa ka nin kapital, tranquilo pa sa imong buhay na magpara entertain ka kan mga taong nataanganing pinagbibigyan mo na, tinatabangan mo na, lilibakon ka pa. Pag dai nakontento kan sa imong itinatao, yan pan katotohanan dyan. Ang paghuna ninda, abang rahay sa politika, digdi sa Pilipinas, pinakamaati ang politika po.
Maray pa sa ibang nasyon mo. Isipon na sana nindo, ang Amerika, daw yan may korupsyon. Pero bakong maati ang sa kapag kakatapos ka na eleksyon, nagkakasararo. Kita man, tapos na ang eleksyon, sige pa ang mga pamulitika kaniba pong mga politiko. Duman sa nasyon kan Amerika, nagtatarabangan na para mag-asenso ang sendang nasyon, kita man digdi, nagkakabaranga. Ini po ang problema kan Pilipinas. Poon ka ito, sagkod ko niyan, ang politika, nagraray na, bastante sobra. Masusuya ka lamang sa sistema kan politika sa Pilipinas. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kung nadagos nga ni sa barangay eleksyon, ang mulok-pulok na naman na ibang mga kandidato. Ay nga ning, dahil sigurado kung idadagos may extent iba man ang kaisipan ganito to yung presidente. Kaya minsan naresa ako po na kung iisipon dapat nga ni iwindaran ang konstitusyon kan Pilipinas. Kapag abot sa barangay, abi, sarong, ano yan, termino, 2 taon na lang. Dahil po yan na ginibo. Pag aabot kan panahon, pagpapara or extend ang barangay election, anong klase? Pero pigkakawatan baga kita. Samantalang nasa lay, sindaman siya na nagpaparabaral ka. Dapat ibugtak na po kung sarong termino ang barangay official 4 na taon, yun na yan ang sunod doon, na magparaburo bago, na magpara extend. Tabangan pa man lugod, ang ibang mga barangay officials na mga hugakon, sige na hinugak, ay mariribaya naman nga ako, dahil ko sigurado kung ako magana. Kung maluya man ang performance mo, mayo ka man mga nagkakaharaman na ginibo sa barangay, kung sige sa naman ang resibi mo nin honorarium, yan na naman mo, ay talagang sisingilon ka kan mga kabarangay. Kaya ano ba pong mga barangay officials, kung minsan, nasa na ba ka mga relax, basta nga kami nag-honorarium, sa naman bagan isip kan iba pong mga barangay officials. Pero pag abot sa trabaho, ultimo nganing mga palilinigan sa endang mga kalye na may nakadesignar mga kagawad, dahil managkakarelinigan. Ang mga drainage ay mga barado, dahil mana binobungkal itong yaon sa kanal na mga daga, ragpa na dapat halion. Kaya ako binsido kan sarong punong barangay na aktibo pag-abot sa pagmantinir kan kalinigan sa isa-inda pong barangay. Harog yan sa barangay San Vicente Sur, digdi po siyudad kan Iriga. Ako lang mga nagkakaharaman na darakulang proyekto, si punong barangay Vincent Boyet Nagrampa. Para kan iba pong mga barangay officials na turog sa pansitan. Magpa-gurugras cutter sana, okay na. Magpasurosigid sana, okay na, ay inda. Dapat mag-gibo man kamunin paagi ng mga proyektong pwedeng makatabang, makontrol ang pagbaha sa indong barangay. Kung ano iba pong barangay officials, paanod. Kung ano ang gusto ni Kapitan, yun sa nang gigibuhon. O, kung nabuo ni Kapitan, dahil naginibo sa ibang kagawad, magparagawad sana, ay inda.
Gawa na po kitang 50 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Sabi ni former presidential spokesperson Harry Roque kay Senate President Francis Ches Escudero na may posibilidad na maging standard bearer kan Dilawan Marcos Alliance sa 2020 elections. Ini po ang hiling ni dating presidential spokesperson Harry Roque na si Senate President Francis Ches Escudero ang posibleng maging standard bearer kan Dilawan Marcos Alliance sa 2020 elections. Sa sarong Facebook Live, sinabi ni Roque na mag-aatubang ang mga Marcos nin manibaybang umahanap nin mga kandidato para makipag-alyansang liwat sa mga dilawan arog ninda sa ginibo kay ni sa oring eleksyon kung saan nanggana sa pagkasenador sin Kiko Pangilinan na sin Bam Aquino. Malabo man subot na maging kandidato kan alyansa ang Dilawan Marcos si Len Robredo dahil ang taday man matugot ang huri. Dahil pa man subot pepede sinda Senador Reza Ontiveros sin Aquino dahil ang harababaon ang mga rating kay ni sa survey. Dahil ko kung mahanap nin common candidate ang Marcos sin Dilawan, iyo ang maluwas. Iyo ang luwas kay Bam Aquino sin man kay Reza Ontiveros. Ana hiling ko mahanap sindanin ibanad bakong makamarcos kundi itong makadilaw, makayelo, ang hiling ko ang posibleng maging common candidate kan Dilaw, asin kan Marcos, iyo si Ches Escudero, sigun pa kay Roque. Nagagwapuan gyud si Roque kay Senador Ches. Binanggit man niya na ties o ugnayan subot ni Escudero sa mga Marcos din sa mga Dilawan. Ang tatay niya, Secretary of Agriculture asin Araman, narani siya ki Lisa Marcos. Kung maririsan nindo si Lisa Marcos, ang law partner ni Jojo Ochoa, asin ang lalawgon si Lisa Araneta Marcos ang nagigibukan mga political decision sigon kay Roque. Ano naman ang pagkabugkos sa mga Dilawan? Siya ang kababayan ni Leni Robredo, ang gustong sabihon ang interong Bicolan dyan mabutos sa iya. Pero dahil lantas siya ang kababayan ni Leni Robredo, dahil rayo na kampanya man siya ni Leni Robredo para maging presidente. Asin sa tabang ni Leni Robredo, pwede siyang manggana sa Western Visayas, Iloilo, asin Negros na baluarte kan mga liberal, asin ang mga lugar sa Luzon, arug kan Pangasinan, Batangas, Laguna, asin Quezon na makusog ang mga liberal. Pag nakuha ni Ches, ang kadaklan, ang balance sa Luzon, asin dakulang bulto kan Metro Manila, ang Bicol Region, asin ang Northern Luzon, na baluarte pa man kan mga Marcoses, sa hiling ko, dakulang tsansa na makalaban kay Inday Sara Duterte, dagdag pa niya. Hindi nagray na. Maray man pala na analysis kay ni ano yan dating presidential spokesman Harry Roque. Hindi ka mo magpara suba-suba kay Harry Roque ta ini po madunong man. Kaya nga ni sagkod ko niyan. Dahil man baga nadadakop kan mga paradakop. Dahil man nadadakop kan ICC. Kaya pa tatawan subot ng bosses and mga civil society organizations sa paghubog kan sinusulong na national budget sigon kay Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Inibo ni Romualdez ang pahayag sa sinagibong orientation kan mga accredited CISO na mabali sa deliberasyon kan pinagsusulong na national budget. Tambang piso kan budget ang dapat tama. Responsive sa kaipuan kan mga tao sa satuyang nasyon, sabi pa ni Romualdez. Sa iyang opening process to civil society, we are showing that nothing is hidden and that the people themselves
a voice in shaping where their taxes will go. Rahay na. Lambang piso iyon may dapat mapadumanan. Bakong nagkapirasan ng politiko ang madumanan. Lambang gastuson iyon kay puwa na may pakinabang sa tao. Ini ang tunay na diwa kan sarong bukas asin sincero, honesto na budget process. Dagdag pa ka ini an orientation pinanginutan mismo ni Dr. Romulo Emmanuel Meral Jr. ang head kang Congressional Policy and Budget Research Department. Matapos ang orientation, ang mga kinatawan man kan CSO yan nagpasiring sa plenary hall tanganing dalanon ang briefing kan Development Budget Coordination Committee na hudyat kan pagpupuon kan deliberasyon kan budget. Kan nakalisa na pinagpapusog na kan Kamara de Representantes ang House Resolution 94 na tugutan ang mga accredited CSO na magbali sa proseso kan budget. Kan nagtalikod man na semana personal na tinawa ni Romualdez ng kopya 2026. National Expenditure Program, NEP, ang mga representante ka na CSO. At yan, ipagpapadagos po niya to yan. Nasa linya man si Karondang Raquel, pasok. Salamat sabi ka na ng Philip Marinaga sa mga sa Gabusagan Sabay. Sa informasyon sa lado lokal, pinaglalauman ng mga araman ngunyan na simana or sa masulod na simana ang kumpirmasyon hali mismo sa Palasyo Malacanang kung magiging presente ang satuyang presidente si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nagdadangadal na kapiestahan kang Inang Peña Francia sa siyudad ni Naga. Sigun kaya sa nako niya sa informasyon tabi karon ng Philip, may mga grupo, may mga nagkapirang grupo sa siyudad ni Naga ang nagpasiring na sa opisina ni Alcaldesa Leni Robredo na nagmamahot na maimbitahan kang LGU Naga ang presidente kang Pilipinas na sigun sabi karon ng Philip sa naging kapatigan kang grupo na ini nagkunyan sinda man sa opisina kang presidente na daipadaa naka-eksperyensya at hindi pa nakahiling na obserbahan nakapagselebrar ng kapiestahan Inang Peña Francia si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaya itong nagkaperang grupo na sa Ciudad ng Naga nagpasiring mismo sa opisina ni Mayor Leni Robredo nag-abiso na imbitahan kang LGU Naga ang satuyang presidente. And ang naging kasimbagan ni Mayor Leni Robredo, dakula da ang onra ang lokal na gobyerno kang Ciudad ng Naga, kung mismo ang satuyang presidente kang Pilipinas, mapasiring, masilibran sa piestahan na sa Senyora de Peña Francia, alaga, dahil at uninda ang ito nga ni kasimbagan ang opisina ni President Marcos pati na itong grupo na nagdaonan ng surat naman sa opisina kang presidente sa Palasyo Malacanang ahalat unida kung ano ang magiging response kay ni. Ano sabi ka rin na Philip? Go ahead lang tabi karon ng Raquel. And then pinaglalauman na maaaraman ngunya nakatapusan kang Agosto kung talagang makakapasiring ang satuyang presidente kang Pilipinas sa nagdadangadal na Peña Francia Festival. Sa mismong si President Marcos ang nagsabi tabi karon ng Philip na ipagya na eksperyensyahan ang makapiesta, magselebrar ng kapiestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia sa Ciudad ng Naga. So yan ang nilalauman sa mga taga-Ciudad ng Naga kung ano ang kamumugtakan kay ni kung sakali na magpasiring ang satuyang presidente sa Ciudad ng Naga, dakula man dahil ni Onra sa liderato ni dating Vice President Leni Robredo na makadyan, ma-witness sa satuyang presidente ang Peña Francia Festival parang yan na taon 2025. Kaya tabi ka rin ng Philip ang sa tungheras ng informasyon sa latong ng programa, Alisan Newsroom, Dr. Cáceres, reporting. Report! Sa
Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Ngunyan po makaulay niya to si Engineer Ares Hermoso ana tagapagtaram kana DPWH 5th Engineering District kana Camarines Sur. Maraman ta kung anuan katotohanan dapit tigdi sa mga nagluluwas na barata na subuot pinahali na si District Engineer Leopoldo Varela Jr. bilang District Engineer kana 5th Engineering District kana Camarines Sur. Sir, good morning po. Live po kita sa RPN DZKI. Yes, good morning. And marami na naramdaman sa mga naginan nyo kang sa indong programa. Ano po ang katotohanan na digdi sa nagluluwas na barata na subuot may mga daikaya na sunod duman sa proyekto na i-implementar o ining buhi Boulevard project na day subot nag-agi sa umayo sa tamang proseso day nakakuanin environmental compliance certificate sa DENR kaya saro subot ini sa naging rason tanganing ribayan bilang District Engineer si Leopoldo Varela Jr. Ano po ang katotohanan kay ini? Gusto lang tang i-clarify na ang impormasyon po na nag-spread sa social media kasat man, ito totoo. So, mayo po itong basis. Yan po si District Engineer Leopoldo Varela, digdi, yung pamanggiray na katukaw, mayo pong nariribayan digdi, except po duman sa Assistant District Engineer na nagtukaw na kasudma si Assistant District Engineer Eric Dolores, halik po sa Manila. So, yun po yan ang pag-rebay sa District Engineer, mayo po yan, tamayo mampung basi. And encourage na po na maging ano po kita na dapat itong verified information lang po yung ipaluwas ta. So, dahil po ito totoo. Kumbaga, fake news po pala ang nagluwas na barata. Fake news. So, kung po kita ang gustong maaraman, igwaman po kita ang official website, ang DPWH, and igwaman kita ng social media account sa Region 5 para po ma-verify ang issue bago ito po ipalawas. So, yun po yan. Ini pong Buhi Boulevard project na ini, pera po ang budget talaga kan sa tuyang gobyerno? Ang budget data lamang po ma-compute na maray, pero long phase po yan, nagpuun po yan yung 2023. Hali sa ikaw kitang 2024 projects doa, kalugtong yan. Bali ito long phase na yan, Buhi Boulevard or Buhi River Dike. Sa pong mga barangay na aagihan kan tinampo? Ang iyang kayan yung ang barangay San Binaventura, Santa Cruz, and Ingmak. Kung di ko napasala. Yun po yan ang barangay na agihan. And nag-agihan sa series of stakeholders meeting, consultation meeting. Gabos po yan nag-agi. Kung kitang inagyan dyan mga fishermen, mga IPs, gabos po. So, mayo man pong masyadong environmental impact yan. So, magiging maray po yan na proyekto sa Buhi. Magayon po yan bako lang purpose kaya magharang katong tubig. Igo po kita nga road dike maagihan pasiring sa mga barangay na nasambit. Ano iba po kaya na baka subot magkausanin na pagbahaan tinampong ini, dahil man daw po? Dahil po, saro po yan sa tabang sa sarong klaseng flood control mga igwaning iba-ibang nalay na purpose. So, boulevard baga, sarong tinampo, agihan, na-access kang mga tao, kang mga lulunadan, as in turismo,
ma-encourage yan sa mga tao na magbisita dyan sa Buhi. Ito pong paghaling Santiago, pasiring sa San Isidro, ano po pigpuuna naman itong boulevard na pinagsasabi digdi? Santiago po sa Iriga? Oo. Banwa. Iriga to San Isidro? San Isidro. Mayo man po boulevard dyan. Nararam ko po itong road concreting along the Nea Road. Road concreting lang po ini. Yes po, itong napuligang Long Beach. Long Beach Road. So, road, yeah. Ini pong digdi sa diversion sa Banawan ka na Baaw, itong luwas dyan sa Barangay La Medalla, kadakol po ka nagsasabi na madiklumon. Ano po ang masasabi kayo ni kan DPWH? I mean, sa barangay, saan po? Paghaling digdi Santa sa Cruz? La Medalla, San Vicente Road. Oo po. Diversion, Bypass Road. Mm-mm. Ayun po. Actually po, di pa yan completed na maray. Tayo pa po kitang allocate na budget para sa Center Island and lightings. Mga solar lights. So, napunta po si sunod na project para dyan po sa bypass na yan. So, dahil pa po, aram tama na nakapirang dugtong na po yan, phase by phase. So, dahil pa man si last project, dahil pa na ubos, na tapos. Ito pong dyan sa Banwaan Kanabwa, nasabi may diversion man dyan. Ano na po ang nangyari kay ito? I mean, Baaw bypass, Nabwa bypass road. Opo. Igwa kitang na-allocate na ngunya na nasa 200 million lang ata yun. So, dahil pa po yan matapos. Expecting po kita na magtaigwa ng sunod na pundo ngunya 2026. So, nasa 1.5, I think 1.5 kilometers pa po para ma-connect si Ramali digdi sa Diversion Baaw kasi rin dyan sa Santiago yan. Madali naman po pala niyan matapos. Sana po madali na, depende po yan sa release kang mga pundo na maabot sa tuya. Anyway, nag-expect man kita na every year igwayan pundo para matapos na. Ego po kita dyan na tulay pa na babudgetan, so waiting po kita. Ini pong digdi sa may San Vicente Sur sa siyudad kan Iriga, ito po bagang slope protection dyan. Ano po nag-agi po ini sa indong opisina? San Vicente Sur? Opo. Ay, verify ko po digdi sa mga list of projects digdi sa mga opisina. Alam mo ka, takadaklan dahil tama pandaan ka po. So, verify ka po. Kunyang po yan, repair. Halos patapos naman nga niyan pag sisemento. Ayun. Dahil po, basta i-verify po kung dahil ko lang sure kung yaon yung digdi sa mga opisina. Ito pong paghaling Baaw, abot dyan sa Banwaan Kanbula na Boulevard. Kumusta na po ang status kan proyektong yan? Baaw, San Francisco. Opo, to Bula. Going to Santa Elena, Bula. Opo. So, gawa na po yan na dudugtungan, dahil ko alam po kasi ano yan, regional implemented projects. So, dahil gabos na ramang kung bang nagabot sa region, arog kaya na pondo para madugtungan. Anyway, malaba na si ano kaya na dugtungan lang pagsiling duman sa Santa Elena. So, hopefully dugtungan naman yan, kaya lang dahil may aram masyado tayo sa region. Yan po sa Banwaan ka na Balatan, kumusta na tinampo dyan? Yung Balatan, maintain pa mong giraray, pasabol.
Igo kita duman na damage portion na sa laganap na minimintin manggiraray kang sa tuyong opisina mantang nagahalap kita kang pundo para sa construction of new bridge yan sa parte kang laganap. Papudan mo na lang po sa mga paraantabay niya to, engineer. Yung mayong gayo naman sa mo yung opisina padagos po sa pag-monitor kang mga projects para ma-share to ang quality and pag-maintain kang sa tuyong mga national norms. Padagos ang pagtrabaho kang sa tuyong mga maintenance crew, igo kitang mga declogging activities para prepare ta kung ano man na igo kita ng lalo na niya na rainy season. Si mga patos ka boss naman, patsingan ka, sige lalong-lalo din sa mga highway. Yung lang po yan, gabos, mag-iringat po kita, be cautious po kita sa pagmaneho, lalo na sa mga ongoing projects na patinan po. Thank you po. Salamat po. Yan po si Engineer Ares Hermoso na tagapagtaram ka na DPWH 5th Engineering District ka na Camarines Sur. Nakaulay po niya tuungon niya na pagkaaga. Pinaglinaw talang itong mga issue na nagluluwas po sa DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur na subuot hali na, ribaya na si District Engineer Leopoldo Varela Jr. bilang District Engineer. Mayo po subuot katotohanan. Mismong hali na mismo dyan sa opisina ka na DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Kumbaga fake news ang nagluwas pong barata. Ano, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City, sa taasan na Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Kung gusto nindong maging kakaiba, ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections. Gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, nadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sad kununyan. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwillier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwillier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Sa inman na sulukan ringkunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Ikuha na kitang 19 minutos. Makalampas ang alas 9 ng pagkaaga. Idagos po niya ito itong pareta niya ito kasubago kay ban sa mga nagbali na CSU and Campaign for Tobacco Breakage, Center for Youth Advocacy and Networking CUD, NGO, Commuters for Change, Health Justice, Institute for Climate and Sustainable Cities. Tapos, ini pong G. Obrado Institute, Move as One, Coalition, Multiplied Aid Philippines, People's Budget Coalition, Citizens Budget Tracker, Philippine Legislators, Committee on Population and Development, REID Foundation, Safe Travel Philippines, Social Watch Philippines, and Makati Business Club.
sumiter na liwat an resolution na 14th month pay para sa mga private employee. Sigon ki Senador Vicente Tito Soto III, pinagsumiter liwat an proposed o resolution na pagsugo sa mga pribadong sektor na tawanin 14th month pay ang sa indang mga empleyado para makabawas sa langkaw asin gabat kan presyo kan mga barakalo na sin gastuson ngunyan. Ang 14th month pay, yun kadagdagan na bayad sa dati nang itinaon na 13th month pay para sa mga private workers basado sa Presidential Decree number 851. Igon pa sa Chambers Minority Leader, kinakaipuan na maiparte ang 13th month pay sa bulan na Hunyo. Tapos ini pong heavy rains na may mga pagkikilat asin daguldol, ma-experiencean ngunyan sa Bicol region. Balinaan mga lugar kan Albay, Legazpi City, Daraga, Manito, Santo Domingo, Camaligo, Villar, Rapo-Rapo, Sorsogon, Castilla, Pilar, Donsol, Mon, Matnog, Santa Magdalena, Bulao, San Rosen, Magallanes, Barcelona, Preto Diaz, Forest, Northern Samar, Catarman, Lope de Vega, Bubon, San Isidro, Victoria, San Jose, Labizares, Rosario, Allenberry, San Antonio, Sinman, Capol. Tapos nagpaluwas na yung pinakabagong report ang Philippine Statistics Authority sa presyo kan piling produktong agrikultural ngunya na enot na parte kan Agosto 2025. Kabilang sa pinagbabantayan na commodities and bagas, gulay, sira, karni, asin mga pangenot na barakalon na direktang naapektaran ang kabuhayan kan mga parauma, asin ang budget kan mga parabakal. Permado na, asin activated na ang Joint Operations Center poon Agosto 18 o kasudma para sa papaabuto ng Piña Francia activity. Any memorandum of agreement ang simbahan, LGU, asin mga clusters na nagbilog sa GOC para sa Piña Francia Festival 2025. Hoy, kumusta man sa UNIF High School Batch 87, sa UNIF High School Batch 86. Siyempre, dyan sa kuyang mga classmate, batchmate sa San Isidro Elementary School, Batch 82. Kumusta kay punong barangay Gesonzuelo ka na barangay San Isidro? Kay punong barangay Chopelo no Ebarata? Kan barangay Santo Domingo, Digdipo, Ciudad Can Iriga. Siyempre dyan sa barangay Salvacion, kay punong barangay Vicente Lagatik. Madali na po ang installation kay Reverend Father Dan Aguilar sa Our Lady of Salvation Pares sa barangay Salvacion, Ciudad Can Iriga sa maabot na Agosto 24, kunyan pong taon. Siyempre, ma-install yung iba, si Archbishop Rex Andreu Alarcon, kan Cáceres. Kaya sibot-sibot na po si Father Dan Aguilar dyan sa sayang parokya. And connection kan pag-install niya bilang Kora Paroko kan Our Lady of Salvation Pares. Hoy, kasubanggi man, dahil naman nag-uuntok so paboro brown out dyan po sa Santiago, digdi po Ciudad Can Iriga, ano na yan? Di maray nga, naibalik man tulos, kan supply na kuryente, kan mga lineman. Dawa, sigan boro brown out, ang importante, maibalik tulos. Pero may data man, kung magpara boro brown out na naman, nataanganing
mainit pan kamugtakan kan sa tuya pong panahon. Kaya garo apektado pati ang Barrett Waterworks, nagparawara-wara man sa supply na tubig, kasud ma. Pag nawawara po kayan supply kan kuryente, wara man i-supply ang Barrett Waterworks. Hoy, sa Ginibong Provincial Chapter Election sa terminong 2025-2028 kan League of Mayors of the Philippines sa probinsya kan Camarines Sur, napili bilang presidente si Mayor Lacoste kan Barwanin Buhi. Liwat asin ang Vice President si Mayor Nino Tayco kan Pasakaw, ang Secretary si Mayor Gerald Piña kan San Jose. Treasurer Mayor Vinci G. Horebata kan Ragay. Auditor Mayor Melanie Barrientos kan Del Gallego. Ana PRO Mayor Nelson Ligaspi kan kanaman asinan Board of Directors si UC Mayor Jun Aguilar kan Kabusaw, Mayor Tom Bucago kan Sipukot, Mayor Boss Awi Agustin kan Pamplona, sin Mayor Tinda Nabar kan San Fernando, Mayor Ronald Alan Gucan Ocampo, Mayor Maribek Solano kan Pili, Mayor Bobit Prades kan Tinambak, asin Mayor Joby Pentebella kan Sangay, Mayor Perd Simbulan kan Nabwa, asin Mayor Enric Dangkalan kan Banawaan po nin Batu. Yan po ang mga bagong maileher na opisyal kan Mayor's League Camarines Sur Chapter. Again, congratulations po sa Indo. Sabi po digdi sa Caso Reco 3, strengthen ties with the newly elected Rinconada mayors through courtesy visit. Engineer Wilfredo Oboxet, Acting General Manager of Caso Reco 3, together with the respective District Board of Directors and other cooperative employees, paid a courtesy visit to the newly elected mayors of Rinconada. The visit aimed to build and strengthen a stronger partnership for the benefit of our member consumer owners. The team is beyond glad to have engaged in dialogue with Honorable Enrique L. Dangkalan, Municipal Mayor of Batu, Honorable Manuel E. Basco Jr., Municipal Mayor of Bula, and Honorable Architect Domingo T. Ableter, Municipal Mayor of Balatan. This initiative reaffirms the commitment of Caso Reco 3 to collaborate with local government units in ensuring continuous improvement of services for the community. Hoya pa, sa pa pong good news, senior citizens, you are entitled to a 5% discount on your monthly electric bill under Republic Act 9994. Who qualifies, sa yan mga kwalipikado, monthly consumption must not exceed 100 kilowatt per hour, 100 kilowatt. Meter must be registered in the senior citizen's name for at least 1 year. Discount applies per household and is subject to annual renewal. Application may be filed personally or through an authorized representative. What to prepare? Photocopy of senior citizen ID, 2x2 latest picture, proof of residency, barangay certification, and a valid ID. Apply now and enjoy your well-deserved discount. Kaya mag-avail na po kamo kan 5% discount ng mga senior citizen na members kan Caso Reco 3. Hoya pa, scheduled power interruption sa aga, alas 8 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon. Siyam na oras na gayong brownout sa apektadong lugar. O ang apektadong lugar, iyon na lanipga sa Banawaan ka na Bula. Gigibuhon, clearing of vegetation along distribution lines as in replacement of damaged insulators. Yan po ang pangapudan kan Caso Reco 3. Huya pa,
Scheduled power interruption, ngunyan, time of interruption, alas 8 nin pagkaaga, hasta alas 5 nin pagkahapon. Siyam na oras man, ang apektadong lugar, yupuan na Barangay Sagrada, Ciudad Canirga, Antipolo, sa Ciudad Canirga, asin ang rason, Human Giraray, clearing of vegetation along distribution lines, replacement of damaged insulators. Ayan po ang mga pagirumdum kan kaso Reco 3 ngunya na mga panahon. Yaman ang magiging kaganapan sa Banawan kan Baaw Camarines Sur. In connection kan Happy Kamoyan Festival sa gigibuhon na Congressman and Governor's Night. Magiging bisita si Congressman Mig sa Asinman El Rebella Perti. Asin yaon man ang grupo kan featuring Michael Pangilinan sa aga po ini. Asin man si Maxi Andreson. Kaya duman po sa mga gustong magdalan, ibuon po ini dyan sa Barlin National Park, Baaw, Camarines Sur. Hoy, kumusta man ki Engineer Solomon Monmongo? Kana siyudad po ni Iriga. Siyempre, ki dating konsyal dating konsyal Pambira. Ki konsyal Ros Orol po. Pati yan sa kuyang dila maroros-ros ba? Mustaman kay Eche Chavez dyan po sa Nenyo Jesus, Bato Camarines Sur, asin man kay Mes Ella. Siyempre sa kuyang mga amigo dyan sa Antipolo Old Nabua Camarines Sur, kay retired Air Force Alex Celeste, kay Grande asin man, kay dating Kagawad Lowiliano, saka kay dating DILG officer Sir Elmer Pinolio, kay Konsyal Manuluksano Luzon, kan Banuan po ni Nabua, ang konsyal na sigan na panaunin salming, nganing day ka mo magkahararap, pirming marigmatan sa indong mga mata, kumbaga garulisir ang mga mata. So yan Nabua parak patakan. Kumusta man sa satuyang amigong teacher kaya pading Bon Mediado dyan po sa San Francisco Elementary School. Pero may sesyon ngunyan ang sangko ng panlungsod kan Iriga. Hindi lamang ba kita digdipig papadarahan in kopya kan business of the day. Hoy, good morning kay Ma'am Maggie Brioso, ang School Division Superintendent kan DepEd digdi po sa siyudad kan Iriga. Kumusta man kay City Councilor GM Grimaldo Sinman Jor-El Kaayaw.
Dating aktres na si Nadia Montenegro, bako ng political officer ni Senador Robin Padilla, sarong semana matapos magluwasan blind item kan politiko asin abantet dapit sa empleyado kan Senado na pinagtutubudan naggamitin marijuana sa laog kan CR. Nagbuta sa pwesto si Montenegro. Yun gayon man kayo si Nadia, kaya pirming iribahan sa CR sa kasi Senador Robin Padilla. Raw, nagsisigarilyo gayud. Marijuana ay santisimang mga giboyton ninyo, mga ipagsusulit ka mo. Adik-adik mampalan, kaya mampalan si Robin pag nagangabil, baga na adik-adik. Nasir Ipman ngunyan kan hababang disbursement rate kan Department of Education sa pagbakal ng textbook asin iba pang instructional materials. Asin sa computerization program kaini kana taon 2022 asin 2023. Sigun sa expenditure assessment report na pinaluwas kang Congressional Policy and Budget Research Department CPBRD ang obligation rate kan DepEd sa pagbakal ng textbook kasi iba pang instructional materials kan 2023 iyon nagabot na sa 48.3%, mientras na disbursement rate kay ni iyon 11.1% sa naman. Kan taon 2024 ang obligated rate kan ahensya iyon nasa 61.3%, mientras ang disbursement rate kay ni iyon na 17.2%. Para sa computerization program kan Department of Education, ang obligation rate kan taon 2023 iyon 50.1%, mientras ng disbursement rate kay ni iyon 23.3% kan taon 2024. Ang obligation rate sa nasambit ng programa iyon 91.7%, mientras ng disbursement rate iyon 45.9%. Sigun sa CPBRD, nagtitinirman ang kaaditan sa kawaranin kakayanan kan mga ahensya kan gobyerno na magamit sa orasan no obliga kaining pundo sa aktual na produksyon o paghatod ng serbisyo sa publiko. Pa pinagsiguro man ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez na masusing bobosisyon kang Kamara de Representantes an resolution na 6.793 trillion national budget para sa 2026 lambang piso may pagbubugtakan na sina na mga gastuson dapat may pakinabang sa tawo. Sigon sa briefing kini sa Development Budget Coordination Committee para sa House Committee on Appropriations na pinamamayuhan ni Nueva Ecija Representative Mika Swansing. Tagabos na partners kan executive branch, allow me to be clear, we will scrutinize, we will question, we will deliberate thoroughly, but we will do so not as adversaries but as allies united by a shared purpose. Dagdag pa kaini ang DBCC yun binibilog kan minabilog kan Department of Budget and Management, Department of Finance, Department of Economy, Planning and Development, as in Bangko Sentral kan Pilipinas. Sinabi ni Romualdez na arog kan lambang pamilyang Pilipino dapat planuhon na doon an uluway-luway ang gigibo na paggastos na hindi masayang an pundo. Pinagsambit pa man ni Romualdez na binuksan kan Kamara ang deliberasyon kan proposed budget sa publiko sininali na ang pagbilog kan small committee tanganing magresibinin mga resolution na maamindar.
Kuya pa, sa budget deliberations of the House of Representatives were filled with laughter after Department of Finance Secretary Ralph Recto jokingly challenged the son of Batangas 6th District Representative Ryan Recto. Sabi dia ngaya okay direct or take two mga korap. Tuwa ka sa tatay mo na siyang dahilan kung bakit mataas ang tax natin. Hambir. Hindi kayo nakakatawa at hindi kayo seryoso sa ginagawa nyo as public servant. Pakita nyo sa mamamayang Pilipino na seryoso kayo sa ginagawa nyo at siguraduhin nyo na walang halong korupsyon ang kahihinatnan. Next script, please direct o may sa palabas ng mga recto. Like father, like son talaga. More ad, tax more, pan in the Philippines. Ginibo nindong katawa-tawaan mga hinayupak. Kaya dapat haliunaan political dynasty. Maugmaman ka mo, basog ka mo. May pambira. Malain na bagang tinaram ka ini. Diyata animal, si Ricto. Ini, nawa, deposito mo sa bangko. Gusto, bugtakan ng 20% tax. Imbis nagbangko para magtubo. Garo, mawawaran pa sa animal na ini. Pambira. Naglakaw ng tax gabos, pati tax sa daga. Buon magtukaw ang incompetent president. Ang bihira. Nyato. Kung gumastos, so na mo may pandemic, nag-uutang para pambayad sa utang. Dahil nindo pagngisihan ang kapagtiusan kang tao, tamaski PhilHealth, na sana ibalik mo ang kwarta, purwid, kupal, ay pambihira. Report! Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Kami karon ng Philip Kuyaman ang Supreme President sa Barreta ang pinagtutubudan na armas ng Pinad ug dumaran sa Masbate sa decision of the antas sa iyong kapat sa tutubudan na pagpapaliri ang mga members ng terrorist group ang sa tawad sa mas patubandang ang pagtabang sa iba ang sa report and sa Philippine Internal Security Operations at kami nalutar ang mga otoridad at kami subre ang mga karudong sa armas sa daga na pinababalayan sa M16 at rifles, karong unserviceable M2OC grenade launcher, karong improvised explosive device munitions at ang magazine at kapang kapersonal na kagamitan tapos naman sa mga otoridad ang mga nasa kagamitan para man sa pagkakalit sa sampai sa Barreta sa lokal. Pagkada kalapsa, mga matansiba. Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Askas
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmart, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangan isumite para makasali dyan?
letter of intent, barangay resolution, endorsement letter mula sa opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa gulayan sa barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Ang RPN DZKI Radyo Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession fluvial procession the Peña Francia Fiesta live coverage 2025. Ang sa tuyong major sponsor, nagpapasalamat man ang sa indang familia sa mga biyayang nakamtan. Madam Felisa Timonay and family, Michigan State, United States of America, and San Nicolas, Irigas City, Siringman. Nagpapasalamat man ang mga minasunod na individual. Minor sponsors sa gigibuhon na Peña Francia coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Irigas City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Joshua Sierrano and family. Ateneo Avenue, Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Bubalab Food Services, care of Richilda M. Baluca. Extension B, C&B Circle Mall, Liwasang Kalayaan Avenue, Marikina City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Hoy, happy birthday palan ki Remos Salcedo. Di sa Santo Domingo sa Ciudad Pucan na Irigaan na esposo ni Mama Rechi Salcedo. Siyempre ki Opilia Sienes. Kumpleanyo man pala niya ngunyan na pagkaaldaw. Kumusta sa mamparantabay niya to dyan po sa Banuan ka na balatan ngunyan mampalan ang anniversary kan Commission on Election sa Banuan ka na balatan irang taon na daw ang Comelec balatan. Hanap ko kaya itong manonood baga duman sa sinimbagan ni ating Consyal Salvamante saka itong si Mr. Spartacus. Report! Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Karondang Philip, Mas Tulong Salvado ang sumudugan ng Saldidoan Police General of File sa pangyayari ng Police Brigadier General Nestor Ibabatay Jr. and Collaborative Stakeholder Forum, PNP Quick Response Strategy na may temang strengthening community safety through unified action advancing
PNP, Quick Response Strategy Stakeholders Collaboration na pinagtugtuman sa Ligas City Convention Center, Airport Road, Legazpi City, Albay. Mientras tanto, pinagkonfirmar ni Naga City Mayor Lenny Robredo na pinagkaulay na siya ni Mayor Benji Magalong and Mayor for Good Governance para magpali sa kahurutan makawan ni Nosticya Subot ang maiwas sa korupsyon sa flood control at iba pang infrastructure projects sa gobyerno. Sa salong entrevista kay Robredo, pinagkalat-halat sa nadaasihan na makaabot ang formal na invitasyon sa grupo at maipadara ang pipirmahan na manifesto sa presente ng Mayor Gerald Peña Pasana ang enot na alkalde sa Camarines Sur sa voluntad na nagpirma sa sinambisang pangapunan. Yan ang katuyang barata sa lado lokal, kabarkada ng Ronda, Jonathan Taliba, reporting. Report! Salamat Geraray karondang atan sa mga dugang mong informasyon. Hali dyan sa lawas. Sa banwaan man ka na buhi. Kaya anak ko bagay itong perting sinimbagan ni dating konsyal Salvamante kan banwaan po ninbuhi saka itong si Mr. Espartacos dapit sa Menro. Tapos subotan na 2 taon na dai mahiling kan publiko an hairstyle na ini ni Senador Robin Padilla duman Senado. Goodbye bigote naman, an aktor turned politiko, pambihira. Pati bigote ginigibo pang kaarakan. Arakan ni Robin Padilla sa Senado. Nag-atras man sa rong press conference ang sinasabing may sadiri ka na St. Timothy Construction Corporation na si Sara Diskaya kan nagtalikod na Lunes o kasudma basado sa advisory kan organizer kan press conference sa Kamuning Bakery duman sa Quezon City, no holds barred. Subuot na press conference sin pwedeng prangkahon nin hapot ang mga guest speaker kay bahan si Diskaya. Daw ang nga ni arog kay ito ang nangyari, nag-abot man sa tamang oras kan press conference kan o kasudma alas 10 nin aga dahil nagpahilingan sinasabing may sadiri na si St. Timothy Construction.
Kabilang sa mga napag-urulayan kan press conference yun, issue kan flood control project na subuot anomalya sa 2025 midterm elections. Asin ang reklamo ni dating Negros Oriental Representative Jacinto Jing para sa laban kay Senadora Reza Hontiveros. Ang Timothy ang pinagsabi o pinagtutok do ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na number 3 sa top 15 contractor na nag-corner ka na 20,000 o 20% na 545 bilyones de pesos na flood control project halos sa 2022 sagod sa 2025. Ang number 2 yun Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation ang sinasabing konektado man sa mga diskaya. Pinapod man ni Presidente Marcos si Diskaya tanganing magpaliwanag sa dispalingadong flood control project kay ni duman sa Kalumpit, Bulacan. Si Diskaya nagdalaga na mayor kan Pasig City kana Mayo 12, 2025 ang elections pero daog ni re-electionist Mayor Beco Suto asin pinaganigaran man ini ni Diskaya na siya pa man ang may sadiri kan St. Timothy. Wala pa man siya. Beno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya ito paabot nin informasyon. Si Jonathan Oliva sinman Raquel Caceres. Sa lado technical, si Cha Benaobra. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Kuman po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sa inyong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip